Nagpa-second booster shot ni Barangay Chairwoman Beverly Juan, iti Lagi Sail, iti Siyudad Tilawag. Tapno maalukoy na laing digiti ka barangayad na agpa-booster shot. Agarup 8% pa ilaing ngamin digiti ka barangayan na tinaka-booster shot. Iso nga naaramid dito nga vaccination dito'y barangay mi. Tapno niti kastakit madanon laengen dito'y barangay mi, dito'y booster nang runa. Tapno niti kastakit as asideg nga umay pag boosteran dagito'y kalugaran min. Pursigido ti city government nga adupay ti mabusteran. Iso may tultuloy ti vaccination iti City Hall Multipurpose Hall, Lawag City General Hospital, Tiandaan ken barangay, pakiramanan nen ti house to house vaccination. Gapoy ti agresibo a panagbakuna, ngumat nga aton ti bilang. Kas kumalaing ideal daw ti Martes, nga imabot ti nasurog duagasot iti nabakunan iti barangay 32 si Lapas. I-effect nga dagito staff tayo mapmapandapay ti house to house. At datay awagan mi nga operation suyod nga digitay haan nga makapan iti vaccination site da kami iti mapanen. No ti dati, duaging gana ti talulay nga barangay ti pagturturuan ti vaccination team ti kada aldaw. Pagbalinen nga upat aging gana ti inem, ken mayatid dugpayan ti oras, tapno adupay ti maakumudar. Kang runan at target ita, maabot ti 24,000 ti mabakunan aging ganat ti Mekado Alawas ti Oktubre para ti first 100 days ti Presidente Bongbong Marcos Jr. sibot ti Hulyo 1. Impagunam-gunam med ni Senador Bongo ti kinapatay ti panagbakuna, bayat iti panakaibunong ti livelihood assistance, kadagiti nasurok duagasot alawagenyo. Ti panakaited ti pinansyal at tulong para kadagiti lawagenyo, ti kinid daw ni Mayor Michael Marcos Kion ken ni Senador Go ken ti Office of the President. Umabot ti 15,000 pesos ti kangaton anaawat ti tunggal benepisyaryo. Usahin maron dahil ko'y kadagitipanan ang makatulong ti pamilya nyo tapno malanganan kayo kadagitian nyo ang problema itibiyang. Nagnamahin nyo ako i-agtultuloy at tulong at suporta ti gobyerno syudad kada kayo. Kang runan ang natulungan ket digitag surusur-sur ng aglako ti taroon ang naapektaran gabu ti pandemya. Kang nayon ka pagpunak, sir. Inayon ka pagpunak, sir, tilapok. Randy Menor, para iti Damag Lawag. This is Balitang Ilocos Online.